Ndingunyana kaTata uBhomela. Ndifunde eMthatha from grade R, mane ndifika apha ekhaya ngeholiday qha. Simane sidibana nayo le nto yemfuyo, sithiwa umuntu makayokuqikelela. After matriculating, ndathatha igap year ndisithi ndifuna ukhe ndibone le nto yenziwa ngutata apha ekhaya. Found myself very interested by uboya begusha benza so much, awudinga izigusha zininzi because all kwiigusha zalapha ekhaya, as far as I can remember, zihamba ko-100, 120, 150. The xa kuzawuphela u-2021 ndizibuza nam uba ndizakwenza ntoni ngo-next eva ngantsola ithathe. Andikabi nasikolo kwayiloo BCom bendizawuhamba ndisayosifuna esi sikolo apha eWusu. Xa sifike eWusu ngoku senza ii-walk-ins phaa, bathetha le bathetha phaa, ndiqonda hayi le into hleli ngeyo nto ndiyifunayo ncam, mandikhe ndihambe ndiye kuNtsola. So I applied, got accepted. It's a diploma in animal health, 3-year course. Ufundiswa yonke into, ins and outs of isilwanyana. Got recently qualified, besigrade apha kuMarch. Ngoku I'm a qualified animal health technician. Ngoku I'm currently employed apha eGcuwa, ndisebenza nabantu bakwaLusa. Ngokubona kwam semncinci amandi, only 23 years old. So ndiyibona as learning curve kwayile yoba mandibe ndisebenza ngoku to gain more experience, to gain exposure to ezi zilwanyana, to gain outside information from abantu besekukudala bekule field, so that ndizawukwazi udecide kakuhle uba ndihlala phantsi ndihoyeza kuthi qha igusha nenkomo nezilwanyana, okanye do I continue and build from there. Lo myalezo ndiwuphathelwe liSebe lezoLimo.